e faatalofa atu lau polokalame i lenei vaega o le aso. Ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu i le Suafa o le Manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, matou ofo alofa ma faatalofa atu i so o se tafa o lenei lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga i luga o peau galugalu o le ea, e ofo alofa ma faatalofa atu lau live, LNS Live, ia, i so o se tafa o lenei lalolagi ua e maua mai lenei polokalame i lenei afiafi, matou faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, e talitonu foi le faamoemoe i lenei afiafi, ia, e le o toe po se lilo i le tatou polokalame, ia, i lenei afiafi, ia, o le afiafi lenei, ia, e faamuamua atu i le tatou faatalofa, ia, e manatua foi, ia, i alo ma fanau e le o toe po se lilo i le tatou atunuu i le feagai ai ma le tatou faamai, ia, o le dengue fever i lenei vaega o le tausaga, ia, e faamaise atu ai foi lau polokalame i aiga uma ua aafia le alo ma fanau, ia, i le valaau paia a le Atua ona o le faamai o le dengue fever i lenei vaega o le aso. Ia, e le mafai foi ona aluloa le tatou polokalame i lenei afiafi, e ao ina matou faamuamua na o se tasi lava se minute o le tatou polokalame o le a tatou moment of silence ai, e manatua ai alo ma fanau a si o tatou atunuu, ia, ua valaau foi le Atua ona o le faamai o le dengue fever. Ia, o le a valaau atu i le Afioga i le Alii Pule, ia, ma le mamalu o le tatou polokalame lenei afiafi e manatua alo ma fanau, ia, ua toesea ona o le valaau paia a le Atua ona o lenei faamai. Ia, tatou moment of silence. Ia, faafetai i le tatou atunuu, ia lea foi ua maea le tatou faaaloalo ona o le valaau paia a le Atua, ia i nisi o le fanau ua amia le soifua ma le ola, ia ona o le faamai o le dengue fever. Faafetai atu ai i le tatou atunuu, ia ona o le tatou moment of silence. Ia, ia o lenei vaega o le afiafi, ia, e matou te faatalofa aloaia atu, ia le paia o si o matou itumalo, mai lava i Fatitolo ma Piliuaua aua le afio o Lalatama, Tuisuga le Taua ma Lumalevae, ia alaalatai foi Pulemagafa ma le Faiga, ia tausi e le lauga a Saleupolu. Fai foi matou te faatalofa atu i le malae aua le Niniva ma Pulialavaa, aua le afio o le Falefia o Alii, le Maopu ma le Gataiala, ia, nofo foi le alaalatai foi Nofoa ma le Tuanofoa, ia, lau toalua le Fau ma Tupuanai, ia, tausi e le lauga a Saleupolu. Afai foi ou te faatulou i le malae le faautugatagi a Tumua i Lalotea, ua afio ai le Tuliaupupu ma Tuliaupupu, afio foi Taialii ma Usoalii ma Alo o le Malietoa, ia, faautautaga ia Malutaua ma Fatimau ma upu ia te oe Tuisamau, ia e matua le tuu i Fusi ma Fanuatanu, le maota e afio ai le Sao na Faapito ma Siasale Valasi, afioga ia Leniu Tofaeono, afifio foi ona alo ia Mapusua ma Fuamatu, afio le afioga i le Faaaloaloga le afioga i le Tuiaitu, ia, le aiga paia ia Salevalasi, e pola puipui e Tuisamau ma Ituala. O paia na ma mamalu o le tatou itumalo aua aiga e lua ma le nofo a Tula o le Fale Vaimauga. E ofo alofa ma faatalofa atu lau polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, pei ona ta fai atu i le taimi ua fano, e faatalofa atu lau polokalame. E faatalofa atu foi i nai a tatou paaga masani o lo o tatou mafuta i lea Aso Sa ma lea polokalame. Ia, e faatalofa atu lau polokalame, tuafafine ia Rosa Alu, ia, faafetai le mafuta mai, Toni Semita Tauai, le uso o lo o mafuta mai i Auai, Mele Kuini Richard Lavea, malo le soifua. Mary Ann Teomatavui, malo le soifua i lau afioga ma le nofo alo. Leota Fagasau, faafetai le mafuta mai. King Lata Suaniu, malo lau afioga Leota, faafetai le mafuta mai. Ia, ma i latou uma lava o mafuta mai. Josh Isaac Tafu Penehuro, malo faafetai le mafuta mai. Ia, Alice Mose Tuialii, mafuta mai Levin, faafetai tuafine le mafuta mai. Malele Niupulesu, malo. Ia, ma i latou uma ua maua mai lenei faasalalauga i lenei vaega o le aso, matou ofo alofa ma faatalofa atu. Ia, ae manatu, o lenei vaega o le afiafi, ia e le o toe po se lilo, ua uma ona avatu i luga o le tatou polokalame. O le afiafi lenei, e i ai foi le tatou sui, ia, po o le afioga ia Leota Afaafa Loa Taalo, ia, e le o toe po se lilo o le afioga ia Leota, ia sa i ai le finagalo e tauva i le faamoemoega o le tatou itumalo, ia, a ua maua foi le avanoa i lenei afiafi e faapupula ma malamalama ai foi le atunuu, ia, aua se finagalo foi. Ia, i lenei afiafi la e fiafia le agaga e faatalofa atu i lau Afioga Leota, malo le soifua ma le lagi e mama, faafetai foi mo le avanoa, ia, ua afea ai foi le polokalame, ia, aua foi se faamalamalamaina, ia, e tusa ai foi ma le faaaloalo maualuga. Faatalofa atu i lau Afioga Leota, vaeane le suafa. Ia, siapo faasolo i le paia maualuga o lenei foi afiafi, o lea ua e tamua le Vaega Fetalai, ae ou te le i oo i paia ma mamalu e pei ona e kosi lauki ma mamanu faakiki. Faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kamupani, i lau Afioga Leota, ia, e faafeiloai foi i lo oulua sa seelua, Afoa ma le fetalaiga ia Oloaga. Ia, o le mamalu lava lea ia Tuisamau. Ou te fia faaaoga lenei avanoa e ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia o le tatou nuu, o lea ua maea ona e oo i paia ma mamalu o le tatou itumalo. Ia, ae ou te faatulou ma ou faafeiloai i le paia o le tatou nuu, leaga o lo o faamalumalu le pulega a alii ma faipule o si o tatou nuu i le tatou polokalame. Ou te faafeiloai atu ai ma ou faatulou mai lava i le malae i Fusi ma Fanuatanu, Malae ma Vaiaauga, Aso Faasee ma Tiaoa e afifio ai tupu o si o tatou nuu. Ia, o lea ua e faafeiloai. Faatalofa i lau Afioga i le Sao na Faapito ia Salevalasi, lau Afioga le Niuvainiu, lau Afioga i le Saoalii o le Vaimauga. Ia, faapea foi le matua ia Taliulu, afio le Afioga i le Faaaloaloga ia Salevalasi, Tausivaatele ma Polapuipui e le lauga Fatimau, Tuisamau mai Tuala e fia o Tupu. Ia, faafeiloai atu lea i le paia maualuga o le tatou nuu i lenei afiafi. Ou te fia faafeiloai foi i le lavaloa o le tatou atunuu o lo o maimoa mai. E a le usoga a Tumua ma Pule, Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama. Ia, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te fia faaaoga foi lenei avanoa ou te fia faatalofa ai i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faatunapaulia ma tala faauto aua le Atua ma Lona finagalo, so o se fata faitaulaga. Faafeiloai atu lenei vaega o le afiafi. Ia ona faamuliai lea o se faatalofa i nai o tatou aiga, uo ma paaga o lo o maimoa mai i atunuu mamao, tatou paaga ma aiga mai Amerika, Ausetalia, faafeiloai atu, Niu Sila, Aotearoa, kia ora. Faatalofa atu i tatou aiga ma uo ma paaga o lo o maimoa mai i Niu Sila faapea foi le motu i Sasae i Tutuila. Ia, faafeiloai atu. Malo le soifua, malo le lagi matafi i lenei afiafi. Malo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, Oloaga, ia, fai ia sau faatalofa i lenei afiafi i lau susuga i le Soatau, tatou polokalame. Faafetai. E le lagona i lenei vaega o le afiafi, ia ua soopula le fala ma ua atoa puna o saunoaga i lenei afiafi. Lea ua faafeiloai ma faatalofa atu le fofoga o le polokalame, ia faapea foi le afioga foi ia Leota, ia Afaafa Loloa, ia lea ua matou faatalofa atu i lenei afiafi, ia fai ia laua ma faatalofa i lenei afiafi. Ou te manatu, ia, leai lava se vaega e le i oo ai le faatalofa i lenei afiafi. Ae afai ua misi mai ia lau faafofoga ma lau maimoa mai i le faatalofa, ia lea la ua ou faatalofa atu i lenei afiafi. Malo le onosai, ia malo foi le faamalolosi i lenei Aso Paia o le Alii, ia a o tatou i ai i Sapati foi, ia aemaise foi o le tatou faalogologo foi ma ulufale i malumalu o le Atua, ia aua le tatou ola tuuina atu i le Atua ina ia faapena ona maua se faasiligamalosi i le upu faaleagaga foi, ia aemaise foi o le tatou savaliga, ia aua lava lenei soifuaga o lo o tatou i ai, i le tele o faafitauli, ia aemaise o luitau, ia ma faamai foi o lo o tatou i ai i lenei soifuaga, ia o le ola e tofotofoina foi lea o i tatou, ia ia mau pea lo tatou ola i le Atua. Ia faatalofa atu i lenei afiafi, malo le onosai i lenei afiafi. Malo, malo, faafetai. Ia, e faatalofa atu foi i nisi o auauna totofi a le Atua lea e mafuta mai i le tatou polokalame. Ioe. Ia, le susuga i le faafeagaiga ia Teo Lutena Hala, ia. Susuga foi ia le afioga foi ia Fanene Pauga Siosi Hala, ia, afioga i le Tiakono ia Afoa Fiatau Talimalie, ia, tina ia Galumalemana Pelenise, malo faatalofa atu. Ia, e faatalofa atu foi i si ou tina matua ia Tagi Ilima Moetafa Aumua, mafuta mai ma le fanau i Papatoe. Ia, e faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Taito Tavita Sivaa Talimalie, ia ma le nofo a alo i le Papatoe, faatalofa atu. Ia, ae e talitonu le faamoemoe lea o tali nei afiafi. Se i na saua i lau faalogo e lelei lou lima i le mea lea o le titala. O lea o le a maimoa le tatou atunuu, ia ae se i tata atu sina pese lea, se i faataitai o matou leo e faamaise ai foi i aiga o lo o nofo i ai le valaau paia a le Atua i lenei afiafi. Ia i e tau atu foi e lelei ni lou leo alii Oloa. Io, io, e lau folo mai io. Ia. E lau folo mai o kua. Ia. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Au galu e ga e lelei, matou te ofoa. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malo filemua, ua faatuina mai. Le tupu o le au paia, le tupu e ola. E tonu ma ua mau sali o au mea na e fa. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malo filemua, ua faatuina mai. te oe, oe, aua lou malo filemu ua faatuina mai. Ia, lena ua faafofoga. Ia, e manaia foi le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, e le, e le na o le faasalalau ma, a, e tafao lava foi tamaiti ae lava mea ia. E foi e lelei le siufofoga o le tata ma lenei vaega o le Lelei lava kamailima o le afioga ia te koe. Ua leva ona, ua leva ona fau. Ae, ia, tatou faagasolo o le tatou polokalame, ia, lena ua faafofona Samoa. Ia, a Ua fai faapitoa lenei pese lenei afiafi ona ua mafuta ma le afioga i le afioga ia Leota, ia, fetalaiga foi ia Afaafaloloa, ia, e avatu ai ma vai malui puega, ia, i latou ua valaau i ai le Atua lenei afiafi, i alo ma fanau a le tatou atunuu ona o le malaga maliu le maleoti, e tusa ai foi ma le faamai ua mafatia ai le tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Ia, ae talitonu o le a papaaveloa le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia o le a fesiligia foi le afioga ia Leota Taalo e tusa ai foi ia ma le e le o toe po se lilo i le tatou atunuu ma le faamoemoe ua ala ai ona afio mai i lenei afiafi tatou mafuta. Ia, se i fesiligia foi le afioga ia Leota e tusa ai foi ma le faaaloalo maualuga, aua o lea sa sauni le toeaina e tamoe alii ologa i le faalaga mai a le atunuu. Ia, ae faafetai foi i le afioga ia ona o le faaaloalo. Ia, o upu a le atunuu e taaalo tama o le uso. Ioe. E le mama la le tatou polokalame le faaaloalo maualuga. Ia, e manatu lau afioga Leota o le a tuu atu le ta fesili, ta fesili muamua o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, Ou te talitonu foi ai le i matua le tatou fesili muamua lau Afioga Leota e muamua ona faailoa atu le tatou sponsors ia o lo o mafai ona ta auina atu ai lenei polokalame i le aso Sa ia ma aso o le vaiaso ia e faatalofa atu. E momoli atu le agaga faafetai le Afioga i le Alii Pule ia Leota Niuputusu Junior ia e tusa ai foi ia ma le paia o le aiga ia mai le kamupani malosi a le Allen Nash Funeral Service ia mo le silafia e le tatou atunuu ia e afai o lea e manaomia ia se fesoasoani foi i mea tau maliu ia aso fanau ma mea faapena e te maua uma fufuluina o lou sa e te maua okaina o lau taavale o le Allen Nash lava le tali o ou faafitauli. Ia, LNS Funeral Service, faafetai, le NS, LNS Lahirage, ia, maua a tatou faleie mo so o se ma tatou nofoa ma laulau, faafesootai mai tatou numera o lo o i luga o le tatou screen, ia, e mafai, manatua foi, o le LNS oka taavale, e mafai ona oka lau taavale, totogi le afa i nei, ae totogi faauma lau taavale pe a taunuu i fanua o Samoa. Ia e le o toe po malae, ia ua toatele nisi o le tatou atunuu ua fesoasoani i le tatou oka taavale. Ia faapena foi le tatou car wash, ia a fia fulu lou sa, e avanoa le tatou car wash i nei, e le tau suea lava le mea o lo o i ai le maketi a le tatou nuu i Laulii nei, le shopping centre, Laulii Shopping Centre, e i lona itu lava, a, o le town, a, ia sao, a, ia lena, ia, e faafetai foi i le tatou LNS Live, e tusa ai foi ma le auina tuusao atu o le tatou live, ia, mo lou silafia e mafai ona matou live so o se faalavelave, e mafai ona e matamata mai pe afai ua le mafai ona paau mai, ia e mafai ona matou tuuina atu le live so o se faamoemoe, aso fanau, mea uma e mafai e lau kamupani o le LNS Live ona tuusao atu vaega i luga. Ia, ae o lenei taimi, ia, o le a tatou o loa i le tatou fesili muamua. Ia, ou te iloa ua leva ona sauni le afioga ia Leota e tali le fesili muamua. Ia, a o le fesili muamua lau afioga, sa i ai se fuafuaga e tauva mo le tatou itumalo o le Vaivauga Muamua, e mafai ona e faamatala o le a se mafuaaga ua tafa ai le finagalo o le a lafo le faaaloalo i le susuga i le po o le Afioga i le Nofo Ao, le Afioga Pauga Teomatavui Pauga, e tusa ai foi ma le faamoemoe, aua o lea sa maua, ia o lau Afioga e te tamoe i le tausiga o lenei tausaga, ia ae peitai ua matou maua, o le a se, se i salanoa lau Afioga e tusa ai foi ma le faaaloalo maualuga. Ia, faafetai tele lava Tuisamau mo le faafesili. Ou te iloa foi o lenei foi vaega o le afiafi, ia, ae le i fai atua se matou tala e le tau faalalanu i le alofa o le Atua, faataunuuina lenei faamoemoe ona o lenei foi le Aso Sa Paia o le Alii, ia manatu foi o lea ua maea ia ona tatou ulufale i mauga tapuai o le Atua aua foi sauniga. Ae mo le fesili lava ia e fai sina umi o le tali, ia ae o le a taumafai faapuupuu. Faafetai. Mo le silafia, ia o le palota lea na uma atu nei i le 2021, sa ou taumafai ou te alu ai. Malie lava. Ia, peitai ane o a ou sau i aso gafua a le tatou nuu. Malie. Ia sa ou vaavaai ai ia i latou na foi lea na faaulu mai o latou finagalo e fia o i le faiga palota. Malie. O au lava ia na ou tapena ou te alu i le palota i le 2021 i le fua o le FAST. Ona mo le silafia o au ma lou aiga i le Togo na matou i ai lava i totonu o le tau amatamataina o le Vaega Faaupufai. E le na foi ma le laina o le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia, e matai i la i le Togo i le suafa faatafa manogi. Ia, e nonofo foi ia pe foi o le maupaolo i la i le afiga o le Tuliaupupu. Ia, pei o na sa ou fuafua ou te tamoe ai i le faiga palota 2021 i le vaega a le FAST. Peitai ane, pei ona ou talanoa atu, ia, ua oo mai ma tilotilo, ia, ua fai lava si matutua o nai toeaiina fua, a fua i le palota lena, o le fetalaiga ia Fuatimau o le Tumua o le tatou nuu, ia, o i la i le afioga ia Tuliaupupu Sulamanaia. Ia, a tuu atu foi i Fagalii ia i latou na tauva, ia, o le afioga ia Mapsua Tuisugaletaua. O i ina na ou toe tomanatu ai ma ou faapea i le Vaega Faaupufai, ia, e faiaso le alii, ae lafo i toeaiina matutua le avanoa. Ia ona faifai mai lava lea o le meaaoga ma tapenapena mai mo le palota lenei. Ia e pei la ona e faafesili, ina ua oo mai i le palota lenei ua amata foi ona amata ona faalauiloa sui, ia e le na ma le laina aua sa ou oo foi i le oo mai i le tatou nuu i alii ma faipule, ia faapea foi si o matou nuu i Laletogo. Na ui lava i le process po o ala o mea. Ia, ae te i ua alu alu ia le suaga foi o le vaatele, ia faaulu atu le afioga ia le suafa o le tatou tofi faaolioli, le afioga i le nofo a ao ia Pauga Teomatavui Pauga. Ia ae alu foi le vaega e tasi. Ia pei la o le tulaga lena sa tilotilo lava, aua o le feiloaiga ma le Vaega Faaupufai, sa matou feiloai ma le afioga foi i le nofo a ao, ia o le latou faamatalaga, e i ai lava itumalo e suit ai le mea lea o le o o sui e lua. Malie lava. Ia, e i ai foi itumalo e moomia le alu a o le tasi. Malie. Peitai ane ina ua va le fogavaa i le tatou faigamalo, a, o i ina loa na toe aumai ai le fautuaga a le Vaega Faaupufai, e sili ona malosi le alu loa o le toatasi. Malie. A, pei ona tuu mai loa lea o le avanoa ia maua ma le afioga i le nofo a o Mateo ma te feiloai ma talatalanoa. Ia, e pei o le tulaga lena ina ua ma talanoa, e leai lava se faigata o le ma talanoa. Malie lava. Leaga o uso tuofe e le mafai ona, a, ia te au lava ia, ina ua ma feiloai i le ofisa o le afioga i le nofo a ao ia Pauga ma le afioga ia Teomatavui, na ou alu lava ma le tali ou te mafanafana, ou te alu e lafo le faaaloalo ia Pauga. Ona e tele itu ou te tilotilo i ai. E le gata o maua e tasi, o le afioga ia Leota i le tatou aiga Sa Gese, ia, ae ua leva foi ona tautua le uso, tulou le suafa, i le gata i le tatou nuu, ia, o mea tau taaloga, le lakapi ma le basketball, ia, o se tamalii ua afu lana tautua, e le tau faailoa ia Samoa. Ia, pei o le tulaga lena i le aso o le ma feiloaiga, ia, na ou fai ai ia Pauga, o le a ou faasee tuagalu. Faafetai. Ae sau ina tamua, sau ina tamua e, leaga ua see lou vaa, ua see lou sa aua le faamoemoe. Ia, a o au lava ia, o le a ou lagolago atu. Malie, faafetai. Leaga e faapena, e pei ona e fetalai Afoa, se e taulapalapa a tama o le uso. Malie lava. Ia aua o palota ma polokiki e mavae. A o le sootaga faaleaiga, o le mea lena sa mamao i ai lau vaai. Aua ne i avea nei mea ma mea tatou te fefulituaai ai. Ia maua le nofo fealofani. Malie lava. Ke le iloa po ua ou fusu ma se kanaka talu ona ou ola. Ioe. Ka ika ia e faapea e, ia. Ia, lalo lava e maua ai malo. Lalo lava e maua ai malo. O le tulaga lena ua ta tali atu ai foi mo le silafia e le tatou afioaga, ia, aemaise foi o uo ma paaga o lo o maimoa mai. Faafetai. Ia, o le faaseetuagalu e lafo le faaaloalo i le uso. Faafetai. Pei ona ou talanoa atu, e faiaso le alii. Tai. Ia pei o le tali lea ma le agaga faaaloalo. Malo, malo, faafetai. Ia, faafofoga manino foi le tatou atunuu e tusa ai foi ma le tali manino a le Afioga ia Leota Taalo Afaafa Loloa. Ia, a lau fetalaiga Oloaga, ia saunoa ia mo lau fesili mo le Afioga i le. Faafetai o lea ua saunoa foi ma tali foi le Afioga foi ia Leota Afaafa Loloa i lenei afiafi, aua foi tatou polokalame i lenei afiafi. Ia ae faatalofa atu foi i le uso ia Malufau Tamaalelagi Pese. Malo. Faapea foi le Afioga ia Malufau Tamaalelagi Vai, ia o lo o mafuta mai i Australia, Ai o ku faapea foi Niu Sila. Mafuka. Ia ae malo le onosai i lau Afioga Leota. Ia, malo lau O lea Afioga. e malo foi le faalogo foi ia. Sama. Sa mau lava le taofi foi i lau Afioga foi ia o le a ae foi se tofa o le a e auai ia i upufai foi o Malo ia aemaise foi le tulaga o tatou polokiki o lo o tatou i ai. O le faafesili i lau Afioga foi i lenei afiafi, aua ou te iloa ia o lau Afioga foi ia e fai si maualuga foi o tulaga foi i agavaa foi o lau Afioga ia leva foi sa e tautua ma e auauna i le Malo i tulaga foi i galuega foi ia e le tau faailo ua silafia uma foi e toatele foi lau Afioga ia. Ia o lenei afiafi ia le tatou polokalame foi e le faigofie ma e le o se faaiuga foi e faapena ona le talia gofie foi e lau Afioga foi aemaise foi o le faletua ma le fanau i le faaiuga foi ua faapena ona i ai lau Afioga foi ua ave ai foi le faaaloalo i le Afioga ia Pauga Teomanatavui. O le faafesili i lau Afioga, o le a se moemitiga foi a o se manuia foi lea o le lumanai foi ua afua ai ona tau foufou lou vaa foi lea i upufai o Malo? O le a se moemitiga foi lea sa i ai lou finagalo e te auai i le tatou i upufai o Malo, ia afai foi ae manuia lou taumafai mai, ia aemaise foi o lou faamoemoe, ia o le a se moemitiga foi lea sa afua ai ona tau fou lou vaa e te auai i upufai o Malo? Se faamoemoega foi lele i ni tulaga faaleleia, ia a o lea ua matau atu lea ua e faaseetuagalu, ia ua ave lau faaaloalo foi i lou uso, aua o le upu moni, ia e le o se isi o lou uso lea ua lua taaalo i lenei vaega foi o le i tulaga i le tatou faiga palota. Ia ma le faaaloalo. Ia, malo, faafetai mo le faafesili lau tofa Loaga. Ia, manaia tele le fesili. Ia te au lava ia o se mafuaaga na ae ai se manatu e fia tauva. O le mea muamua, ia ou te iloa o le tautua faaauau. Ai. Mo le silafia o au, e oo mai le taimi nei ua atoa nei le 34 tausaga talu ona ou faigaluega i le Malo o Samoa. Malie lava. A o le tele o lau galuega, o le Tulafono. Faafetai. E oo mai le taimi nei o lo o ou galue i le Tulafono. Ma o au ou te fiafia lava au ia ou te tautua i le atunuu e ala i le faamalosia o le Tulafono. O le moemitiga lena sa ia te au, ona ou vaai i aso nei, ua matua matautia le alu a le solitulafono ua i ai. O le manatu foi lele e fia tautua, ona e a valetuulima la tatou galuega i aso nei, talofa e i le aafiaga o nai fanau mo le lumanai, mo a taeao. E le po se lilo, o aso la, sa tele lava ina pei e fai faalilolilo solitulafono. Malie lava. A o aso nei, ua tatou vaavaai e tulou foi le galuega a le Matagaluega o Leoleo. Ua maua tagata i totonu o Matagaluega a Leoleo o la e latou te faia faiga faasolitulafono po o le fualaau faasaina. Sa le maua i la aso. A o aso nei, ua fai ai i totonu o Matagaluega a le Ofisa, tulou foi ia Matagaluega o lo o aafia. Pei o le tulaga lena na ou manatu ai, e tatau lava ona sii lou lima ou te alu. leaga o la'u field of work lea o le Tulafono. A, ou te fia tautua i le atunuu e ala i le faamalosia o le Tulafono. Ia aua e, e le toe po se lilo, o totonu foi o tatou, o tatou nuu ma afioaga, a, e limataitaiina tagata uma o loaga i le Tulafono. Ia lava. A, o le a lava le mea faaletonu, saofai i luma o le fale o alii ma faipule o matai. A, ia pei o le tulaga lena e sa ou manatu ai au ia, e pei foi o saunoaga a Laaulialemalietoa i nisi taimi. Aua le, aua le, foi lea, aua le komumu i tua, a faalogo e fia tautala, oso i luga o le fua ma alu i tai manu. A, o le mea la lena sa ou tilotilo, e le aoga le muga i tua. A, pei o tasi lena, tasi lena manatu na faaosofia ai le lagona, ia, e fia auauna ma tautua ona o le Tulafono. Aua o tatou uma e pei lava o Iesu, fetalaiga a Iesu, ou te le i sau e tatala le Tulafono pe ona ou sau e soli le Tulafono, ou sau e faamautu atili. Malie lava. Ia e ui o lea, ia, o lou ia manatu e pei ona toe afea i le iu o lau fetalaiga Oloaga, o le, o le lafo o le faaaloalo i le Afioga i le Nofo Ao ia Pauga, o se mea mai le Atua. Tai. Pei ona ou fai atu, o se mea mai le Atua, ou te faaaloalo i le uso a Suafa, tulou, ia, aua e a finagalo lava le Atua, atonu e maua foi se laolao. Ia, pei o le tali lea ma le agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai. Ia, ou te iloa, ia, o lea ua faamanino ia vala foi o le tatou polokalame, e tusa ai foi ma le afio mai o le Afioga ia Leota. E malamalama lava mea uma o le tatou nonofo, ia, e tusa ai foi ma le tatou polokalame, o le taumafai e, e avatu se, se tuualalo foi ia po o se tofa foi i lau Afioga, e tusa ai foi ma le, ma le faaaloalo maualuga o lea ua tamoe ai lou uso a suafa. Malie. Ioe. Ia o lenei la afiafi, ia e matou te fiafia e faatalofa atu, ia, e, o nisi o le tatou atunuu o lo o mafuta mai i atunuu mamao lau Afioga Leota ma Oloaga e va, ioe, Ia. tatou nuu o alo ma tama fanau o le tatou nuu e faatalofa atu ia Esther Leota Taalo o lo o mafuta mai, ia, le fetalaiga ia Fata Faitala Sivaa, malo faafetai. Tele sui tupe faoagali mafuta mai Ausetalia, malo. Faatalofa atu foi ia Faumui JJ, Fale Iosefa, malo, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu foi i le afioga ia Faumuina, Magailefua Galo ma le aiga o lo o mafuta mai Melbourne, Australia, ia Tufina ia Jean Leo, ia ma le uso ia Elkana mafuta mai Niu Sila, ia Leota Liga, ia le afioga ia Leota Liga o lo o mafuta mai foi i Aukilani, Niu Sila, ia le fetalaiga ia Tuiafiso Aloi Tauiliili, malo soifua, Ailua Samu, ia ma i latou uma, ia le tuafafine ia ia Charlotte o lo o mafuta mai Amerika i totonu o le peisa le Malo, a, mai le afioaga o Siumu. Ua vaavaai ai o lea ua, o lea ua mafuta mai totonu o le peisa. O peisa nei o le Malo i, i Fort Bragg i, i Amerika. Oe, e le ni tamai, ai vaai, oe, mo kengkau ma mea faapena, a, mo mea o tanka foi ngai. Ia, o pea ia, o tagata Ia, ae ou te iloa, ia, o lea foi o le a toe avatu le isi tatou fesili ona e, e manumanu foi le tatou taimi i lenei afiafi lau Afioga, i le, lau Afioga Leota. Ia, o le susuga ia Pauga ua avea nei ma sui o le FAST o le Vaimauga numera 1. I lau silasila, o le a se eseesega po o se tomai o Pauga e te talitonu e aoga tele mo le tatou itumalo pe a filifilia ia? Manaia tele le faafesili fetalaiga Afoa. O, e le toe tau faamatalaina ia le tomai po o le silafia o le Afioga ia Pauga e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola. Ia, e malamalama lelei tatou ia Pauga. A tatou o i le tulaga tau aoaoga, Malie lava. ia, ou te aoga i le Aso Fitu, o lea ou te iloa, ou te aoga i le Aso Fitu a la e aoga Pauga i Kolisi o Samoa. Malie lava. Ia, o, o se tagata e, ia ua, e le toe natia, o Malie lava. silafia e le tatou, o Pauga o lo o fai lona, lana kamupani suetusi. Malie. O le tagata ua faauu mai ona faailoga mai atunuu mamao, pei o Niu Sila ma Ausetalia, e pei ona ia faailoa foi i le vaiaso ua tuanai atu. Malie. O se tagata e tomai, e tele lona tomai Tai. i le poto faaleaoaoga, ia ae le gata foi i lea, ia o le poto foi lea lona experience, aua o lea tatou te iloa, Ia lea faatoa uma atu nei lea na President ai i le SASNOC. Malie lava. Ia o pauga o le, o le, ae o le tulaga lava i lana, i lana foi lea field of work pei o mea tau tupe. Ia te au ia e, afai ae manuia le tatou sui, ia, o le, o le ivitu po o le backbone o le se faigamalo o mea tau tupe. Ia lava. A, o mea tau tupe. Ia, tele le manao. Ioe, e le o se tamai tagata foi se tagata e tuu i le Minisita o Tupe. A, aemaise lava o i e lufilufi ai le tamaoaiga o le atunuu. A, pei o, o lau ia la talanoa, e le tau faailoa ia le poto aoaoina aemaise foi o le poto masani o le afioga i le nofo ao. Aua o lea tatou te malamalama, e le gata na sikolasipi i atunuu mamao, ia a o lana lava matafaioi o mea tau tupe, e moomia tele tomai lea i so o se faigamalo, aua e pei ona ou fai atu, o le ivitu lea o so o se faigamalo, o le faasoasoaina o tupe. Ia ma le tele o isi foi ona tomai e pei ona ou fai atu, sa ou vaai i le isi foi vaitaimi o fai le tatou au lakapi, ia o le au basketball, Ia, e, o se tagata foi e commit i mea tau taaloga, ia, aemaise foi ia tofiga foi o le Ekalesia, tele lona silafia. Ia, pei o se tali lea ma le faaaloalo. Malo, malo faafetai. Ia, sauni li lau fesili lau fetalaiga a Oloaga. Ia, ae faatalofa atu i nisi o le tatou, o lea ua vaai atu li i le manaia o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Ia, o le mafuta mai, talofa atu i le fetalaiga ia Tupai Matuna, Fautualii Talataina ma le aiga ma le afioga ia Gese o lo o la mafuta mai i Aukilani Niu Sila, ia ma teneti o le teneti pagopago ia ua omai. Tamaitai ia Sina Maitai Meia, malo le soifua. Le afioga i le faletua ia Moevasa Ati Fuamatu, malo faafetai le mafuta mai, ia ma i latou uma, le fetalaiga ia Ailolo Aukuso, mafuta mai ma le aiga i Melbourne, Australia, malo. Galumalemana Fesolai Ruta Tui, malo faafetai. Kolomiti Levale, faafetai le mafuta mai. Epenesa Molesi, malo faafetai. Aiga, malo, faafetai le mafuta mai. E faatalofa atu foi i le afioga i le Alii Pule o le Kamupani Malosi e Amerika, Taala Sani Tuilagi i Ausetalia. Malo le soifua i lau Afioga. Faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le Mataia Tuiafiso, malo. Faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, Oloaga, ia, lau fesili mo le Afioga i le tatou polokalame. Faafetai. Faafetai lava i le fofoga o le polokalame. A Leota, Ia. ese le ogomea o le Ioe. le tulafale nei. Ua uma ona ou fai ai. Le avea ma sui faipule. E le tutusa ma tipi au tagavai o ia ua. Aua e te lua faia se mea e papakiu ai. Faafetai Leota, faafetai o lea ua faaalia foi lou finagalo foi e le gata i lau faaaloalo, lea ua to lau faaaloalo foi e ala foi i lou uso a Suafa, ia tulou le Suafa. Ia ae o se tulaga foi ua oo i ai ia lau lau oe foi faaiuga foi e te iloa e oe ia o se o se faaiuga a se tamalii foi e iloga foi i le atunuu ae faapea lava ia ia auga o le soifuaga a e iloa le tamalii foi i tu foi ma aga foi faatamalii. A o le fesili foi i le i lenei afiafi Leota. Ia. I le tulaga foi o lau faaaloalo foi, aemaise foi ua silafia uma foi e le atunuu foi ia le uiga o lenei upu o le faaaloalo, ia ae ou te iloa e fai si faigata foi o le, o le faatinoina o le, o lenei upu o le faaaloalo. A, ae ua fai si maualalo ma o se, o se, o se faaaloalo foi lea ua ou te faaigoaina e au ia ua fai si maualalo le tele o le faaaloalo. Ua maualalo lou loto foi lea, ua faamaualalo lou loto, ia ua ave lau faaaloalo foi. Ia, e le tau fesiligia foi agavaa foi ma le tomai foi o le Afioga ia Leota Pauga Teomatavui, ia, lea e silafia foi e lau Afioga. Ae ua o lea e silafia foi e lau Afioga o lea e te faamautu ma e aumau i le afioaga foi o Letogo. E i ai ni vaega o le tou afioaga foi la i Letogo foi e fia faaleleia, ia, Ia aua o le mafuaaga lava lea e ala ai ona finau ma o tatou ave le tatou faamuamua foi i se sui o le a tatou mananao e faatu, ae tatou manaomia le manumalo aua faaleleiga o totonu o nuu, ia aemaise o le itumalo, ia ma le ma le tatou atunuu. O le a se vaega foi o le afioaga foi i Letogo e fia faaleleia foi pe afai ae manuia le faamoemoe foi o le Afioga ia Pauga Teomatavui? Faafetai tele lava Tuisamau mo le faafesili. Ia, manaia tele foi le faafesili, aua e pei o le tulaga lena o auga na o aute o lenei mea o le faalauiloa a sui tauva, po o a ni latou anavatau, po o a ni a latou aulape e faatino pe a pale mai. Matou lava ia na ou ila i le togo, ia, o au ia o le mea muamua ou te tilotilo au i ai e tatau ona faaleleia, o aoaoga. Aua ua mautu le faleaoga, ua mautu foi le hall a le aoga ma mea uma lava. A o le upu foi lele a le atunuu o Loaga e le taua le fale ae taua le anofale. Malie lava, sao lelei lava. E pei ona ou fai atu o la ua mautu, ae ua tatau loa la ona well equipped ia loto o tamaiti e o i le aoga. Faafetai. Ia tulei e matua tamaiti, aua o la ua lelei fale aoga, o fale e faaaoga e tamaiti, ae pau lava lea o le mea e tatau ona faamalosia, ia, o le o o tamaiti i le aoga. Aisea? Leaga foi o le anavatau lea a le tatou Vaega Faaupufai a le FAST, aooga fua atu lava tamaiti mai lalo i, a, i aoga faataitai seia oo lava i luga i le Iunivesite. Ia o ai le matua o le a le avea, a, ia alo ma fanau, ia aua e pei lava o filosofia e masani ai tatou, a, e fai mai foi mau a palalagi, tulou foi, o le education is the key to success. Malie. So se tamaitiiti e le alu i le aoga, pogisa atoa lona lalolagi. Ae pei o le vaavaai lena a lou sui i tulaga o mea e faaleleia, faamuamua aoaoga. Aua o lea o le a aoga fua, uunai fanau i aoga, ua lelei fale ma mea uma. Lua, ia ua uma foi ona faaoo nai a matou manaoga ma le tuutuualalo i le afioga i le Nofo a Ao, o le tatou sui faaolioli. Faafetai. Ia ua uma ona faailoa i ai, o vala la na o lea o le a saunoa i ai le afioga i le Nofo a Ao i le aso e faatinoina ai le road show. O la ua uma ona ave foi i ai manaoga o si o matou nuu i la, ia, ona o le manumanu i le tatou taimi, e tele mea na ave i ai, o lea la o le a saunoa ai le afioga ia Pauga i le aso e faataunuuina ai le tatou road show, e aafia atu ai isi mea pei o fanua o si o matou nuu, auala galue ma tulaga faapena. Pei o le tali lea ma le agaga faaaloalo i lau fetalaiga Oloaga. Faafetai. Faafetai lava i Malo faafetai. lau Afioga mo le tali. Te iloa o lea ua, o le tele lava o le tatou fesili ma le auga o le tatou polokalame i lenei afiafi, o lea ua manino auofala e tusa ai foi ma le saunoaga manino a lau Afioga i le Leota e tusa ai foi ma le faaaloalo e le o toe po lava se lilo i lenei afiafi ma le tatou mafutaga. A o lau fesili mulimuli lau Afioga, o oe o se tasi o taitai o le iloga i le afioaga o Letogo, o lo o fai foi le tautua ma o lo o e avea ma sui o le Komiti i totonu o le tatou nuu i Letogo. O le a se feau e te fia tuuina atu i le mamalu o le afioaga aemaise o tagata palota o le Vaimauga muamua i lenei faiga palota? Aua ou te vaai atu ua matua vevela lava le tamoega i le taimi lenei. A o sau fautuaga mo lenei taimi o le tatou tuuga lea ua tatou i ai? Ia, malo faafetai mo le faafesili Tuisamau. Ia, ou te iloa e au ia o le fautuaga e mo tagata palota, ia, o le tala foi lele o tatou e faamoemoe mea uma i le Atua. A, tatou te faalagolago i le faaosofiaga a le Atua. E, o lea e te saunoa ua fai sina faigata o le vaivaa i ia i latou uma o lo o taufetuli. Ia o i latou uma foi o lo o taufetuli, e tau uma i ai tatou. A velevele upu ma talatala gafa e, a, ia e pei o le tulaga lena o lau fautuaga foi lea, ia filifili ma le amiotonu. Faafetai. Aua foi ne i avaga-gofie le tofa i mea e vaai ai i le taimi lenei, ae tuu le loto i le Atua. O au, tasi lea mea na ala ai ona ou manao ou te alu, leaga ua ou, o lou lava talitonuga, ua moomia e Samoa ni atunuu, ni moomia e si o tatou atunuu ni taitai e matatau i le Atua. Ioe, e pei o le tulaga lena e, foi lea na ala ai ona ou taumafai au ia ou te alu i le faiga palota, ua moomia e Samoa ni taitai e matatau ma ava i le Atua. Malie lava. E pei o le tulaga foi lena e pei ona e fetalai, o au foi ia ma lau tautua e pei ona e faafesili, e fa lelei au nofoaiga i le tofi failautusi i o i Letogo. Malie lava. Ioe. Fa au nofoaiga e tai 3 tausaga i le tofi failautusi i si o matou nuu e alii ma faipule o Letogo. Ia e le tau faailoa. A tasi lena fautuaga, o le tagata ia na nofo i le nuu, tautua i le nuu, a ma auauna i le nuu, e le na ona alu atu lava o le manaoga, ia, e talisapai e le nuu. E pei foi la ona ou tau faailo i le Afioga i le tatou tofi, ia, o le fautuaga foi lena i si o matou nuu. Faafetai. Ia, e filifili ma le Atua. Ma le Atua. Ia, pei o se tala lea ma le agaga faaaloalo e tali atu ai i le faafesili. Malo faafetai. Ia, Oloaga, ia, mo lau fesili. Manaia le faamaninoga foi e le Afioga ia Leota o nai vala ia aua foi le silafia foi e le e le tatou itumalo, ia aemaise o tatou nuu ia i totonu o itumalo, ia aemaise foi o le maimoa mai a nai o tatou aiga o lo o i atunuu mamao. Faafetai lava i lau Afioga Leota. Ia, e i ai le manatu foi i lenei afiafi, e i le tulaga ua tatou i ai i lenei soifuaga, aemaise lava o le tatou polokiki lea ua i ai i lenei taimi, a, ia ou te iloa na ua silafia e lau Afioga foi le tulaga i i le gagana foi o lo o faaaoga foi e nisi foi o tagata foi, aemaise foi o le atunuu, ia ua oo lava i tatou au aiga ua, a, fesopoai ai upu ma tala foi. Ia ou te iloa foi o lau susuga foi sa i ai i totonu o le Malo i le tulaga foi o le tausi o le Tulafono ma le tulaga faapena. O le a se fautuaga foi a lau Afioga foi i aua foi nei o tatou aiga i atunuu mamao, ia aemaise foi i Samoa nei o lo o tatou tapena atu ai i le tatou faiga palota. O le a se fautuaga ma se tuualalo a lau Afioga, aua ou te iloa lau Afioga ia ua lava lou silafia i vaega ia o le Tulafono, ia aemaise foi o le gagana o lo o faaaogaina, ia e pei lava ona maua foi i iu o le saunoaga foi a lau Afioga, ia pe eseese lava o tatou lagona i polokiki ma mea faapenei, ia tumau lava o tatou aiga, a polokiki e uma i le taeao, ae o tatou aiga e faavavau tatou te o ma tatou tuugamau se i tulou. Ia ma le faaaloalo i lau Afioga. Malo faafetai mo le faafesili lau fetalaiga Oloaga, e ese le manaia o le tatou faasoa i lenei afiafi. Ua aoga foi laka tau faailoa o laka alu i le palota, ua tele ai isi mea ua ou malamalama ai e pei ona afea i lau faafesili. O le mea muamua, o le alu i le palota as a sui tauva, e le faigofie. Ioe. Ua ou kofo i ai ina ua ou, ia, ta te alofa i nai sui tauva, a, i le mea o le, ia, e pei foi ona, gatonu lava. Ia e le na ma le laina foi si o matou nuu i la i Letogo. Ia, foi lea na matou feiloai foi tatalo mai i le faaaloalo i le Afioga ia Tuliaupupu. A, pei o le tasi lena tulaga na ou tilotilo ai, ma pei ona ou fai atu, ia, ua ta te aloalo i se mea e fai ai se mea e tupu ai le feainai ma le felautoa'i. E pei o le tulaga lena. Ae sa ou fai ai i si o matou nuu i la, e ui ina faigata le faaiuga, a, faaaloalo i le Afioga i le Nofo Ao, faaaloalo i le Afioga ia Tuliaupupu. Ae na ou fai ai lau tala lea i le matou nuu, ua aoga lau faalauiloa ou te alu, ua ou iloa ai, o le mea lea o le polokiki, muamua e alu au tupe, lua, ioe, lua e alu au meatotino, tolu e alu lou taimi aua e o atu tagata. Ioe. Ma le mea mulimuli, ou fai atu loa i le matou nuu i la i Letogo, ma le mea mulimuli, toeitiiti lava mini e toe ma lou toalua. A o lenei ua alu le tele o mea, toeitiiti lava mini e toe ma le fafine. Ia, a o lenei ua le alu. Ia e ui o lea e pei ona ou fai atu, e faiaso le alii. O le faaaloalo, ioe, se o kamalii i le kamalii e faaaloalo. A o le fautuaga, e pei ona e faafesili, fai malu o tatou faiva. E masani ona ou faalogo foi i tai mulinuu o faapea, se tatou taaalo mama, taaalo mama, tusa ma le finagalo o le Atua. A e tusa ma le Tulafono, taaalo mama. E pei ona ou fai atu, a talatala gafa o tagata ia e o ua sii o latou aao, tatou lava itumalo, e aiga uma i ai tatou. Aiga e tau i ai tatou. Ae ui o lea, ia, o le, o le, a tatou o i saofaiga a nuu, a, foi lea ua fai se faatau po o ai, po o ai e lauga, tatou tilotilo, aua o tatou uma e matai. A, e luga lalo le taimi e sufi ai le faatau, ae tasi lava le tagata e lauga. Mea foi lena lea e ala ai ona fai mai le upu a le atunuu, e talatau Toga ae talatofi Samoa. Ia o le fautuaga foi lena, aua tatou te feainai. A, le paia o le au nai o sui tauva ma tatou tauaiga ma i tatou sui lagolago, ia aua le avea le palota. O le fautuaga, aua le avea palota ma mea tatou te fefulituaai ai. A, e uma lava, o ai foi ua tofia, o lau tala lea, e lagona, e lagona lava e lou loto, ae le i tupu le faiga palota, se ua uma ona tusi le aao o le Atua i le tagata e malo. Ioe, a, ua uma ona ua tusi le aao o le Atua i le tagata e malo. Ia o lau lena ia tuualalo, tatou itumalo ma e uma lagolago, ia, ne i paopapa le se faamatalaga, leaga e le aoaia e le makapia le magaia. E le failoko foi le laau pala i le laau maka, ae o se fautuaga a le tatou polokalame, tatou faamoemoe i le Alii. Fai fealofani ma fai mama le tatou faiva. Ia o lalo lava e maua ai malo. O se tala lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o lea ua faafesootai mai foi le Afioga i le Alii Pule ia Leota. E faatalofa aloaia atu lau polokalame o le vaevaga Masapola Selfast, ia, i lau Afioga le Laauli a le Malietoa, ia aemaise foi sui faipule uma o le tatou Vaega Fai Faaupufai a le FAST, sui faaolioli ma sui o lo o i ai i totonu o le Faigamalo, ia e matou te ofo alofa ma faafetai le faamafuta mai ma faaavanoa foi o lou taimi e afea ai foi le polokalame. Ia o le matou lava auaunaga, ia o le taumafai lea matou te logo puialii, le matou itumalo, aemaise o le matou nuu, Laulii, Letogo ma Vailele ma Fagalii e tautuana le tatou palota. E matou te, pei lava ona fai atu lau Afioga Leota ma Oloaga, e mai lava i le amataga o lenei polokalame, matou te le afea fua isi Vaega Faaupufai. E matou te tatai lava i le moa o le ala le tatou polokalame, ia silafia ma ia uunaia i le tatou Vaega Faaupufai. E le mafai ona tatou omai i luga i i, ia ona tatou faaaoga lea o le o lenei avanoa matagofie, tatou te talanoa ai fua i mea a isi vaega ma o le mea lena, o le mea lava lena a le Vaega Faaupufai. A o le tatou polokalame ma tuutuuga, o le fesoasoani malosi lea i le Afioga i le Nofo Ao, le Afioga ia Pauga Teomatalumui, Pauga, ia, mo aua le faagasolo atu. O le taimi lenei Leota, pei lava ona e salanoa i le taimi ua sola, oka, le alu a le, ua vevela le taaloga. A, pei lava o le, le saunoaga a se tasi o pou o le matou nuu, ua amata ona vevela le mea. A, pei ona e saunoa a oo ina, ia o le taimi lenei ua ta vaai foi ua, ua kasii atu ma nai tamaiti foi ngale, ua ma'i, a, mea o oi ka fiola. Ia e pei la ona taua e lau, lau, ia ua amata nei ua, ua uma atu tupe ma mea uma. Ia a o le a, o le a toe tilotilo atu loa i le fafine, sau ia. E sao ai la le, e sao ai la le isi toeaina, a, na alu i le lotu. Ia. Na alu atu le toeaina i le lotu fai mai le faifeau, ah, leave your problems to the Lord. Ah, na na sau ma le toeaina e tilotilo mai le faifeau, ua sii atu lona toalua, fai mai lona toalua, ai mai mai, la e fai mai le faifeau e sii atu au faafitauli i luma o le Atua. Lona uiga o faafitauli o le toeaina o si loomatua. Ae ke iloa la, vaeane lau fetalaiga Afoa, e tupu loa la le mea lena e pei ona taua e alu loa ma le toalua, fai loa lea o le tala a le isi tamaiti lena o le matou nuu, fai mai, Na ona alu lava le toalua ma ke kuʻi a oe e valevale matua. E ke silafia, ia lea foi ua tatou talanoa i mea ia, e gata lava foi le tatou itupa aua e tatou talanoa foi. Ae sao ai le tala a le isi toeaina na fia tama matua, fia tama matua lona atalii i lona toalua. Na ona pa alu le fafine ae vaai ai i le migoi. Le, ma mai faamolemole se i kolo atu se kolo mea ka le ae a, e paoa le mea a, e electrical power corporation le mea. Ae e momoli le agaga faafetai i lenei afiafi, ia, i lau Afioga i le Laauli o le Malietoa, a Polataivao Smith, ia. O le maua foi le, o le, a, o le maua o le e i le tolauapiga a le Vaega Faaupufai lea o lo o fai i le taimi lenei. Ia. Manaia tele lea fuafuaga foi. O lea e mafuta mai le Afioga i le. E, o lea ua mafuta mai le Afioga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi nisi o tatou sui tauva. E faatalofa atu foi i nisi o tatou paaga, ia le uso ia Warren o lo o mafuta mai Utah, ia, aemaise foi o Mataio Scanlon, ia, Fuaesi Leota Tumanuvao Taalo, faafetai le mafuta mai. Sofia Ioane, faafetai. A e toe faamanatu lava, toeitiiti lava galo ia te au, e toe faamanatu lava le tatou polokalame. O le tatou polokalame ua i lalo o le vaavaaiga a alii ma faipule o le tatou afioaga. E pei lava ona malie foi i le faafofoga, o lenei lava polokalame e leai sa matou taufaaleaga, matou te tatai le moa o le ala ia maua se malamalamaaga e tusa ai foi o agavaa, a o le a lea polokalame ma lea polokalame, aua le tatou savaliga mo le mo le palota o lenei tausaga. E faamalulu atu ai, e faamanatu atu ai foi lou lau gagana. Afai lava e te silafia o le matou polokalame e le mo oe, matou te talosaga atu faamolemole, ia, afio i le mea e te iloa e maua ai lou fiafia, a o le matou polokalame, ia maua sau ata, ia matou logo puialii, ia matou paaga, e faatalofa foi i le uso ia Face Popoa, ia, Tuiafiso Tauiliili, Fuaesi Leota, ia, ma i latou uma, ia, Tufina ia Sui, le faletua ia, ia le afioga ia Leota, ia, o lo o mafuta mai, ia, le afioga ia Leota Kelemete, Taualoa Limu, malo faafetai le mafuta mai. Ia. A, tali. Ia. Ia, a o tatou i ai foi i lenei foi vaiaso aemaise foi o lenei vaitau i le i le faamai foi lea ua tatou i ai, ia, lea ua i ai foi nai fanau ua maimau soifua ma ola foi, ia, e le gata i lea, ia, o le se faamaisega foi aemaise foi faamafanafanaga foi i totonu o tatou afioaga. O lea e maua o lo o i ai valaau paia foi a le Atua, nisi foi o aiga, ia, e faamaise ai foi le polokalame foi i lenei afiafi, ia, i aiga foi ua faapena ona i ai le valaau paia a le Atua, ia faamafanafana atu le Atua i lenei afiafi, ia, aemaise foi o lo o outou i ai, ia, i le loto faavauvau, ia, aemaise foi o le faanoanoaga foi, ia, e ala i le finagalo tutasi e le Atua, e ala i lana valaau. Ia, ae o le o le tatou polokalame i lenei afiafi, a, toatele i latou o lo o maimoa mai ma aumai le faamalo, ia, aemaise foi totonu lava o le tatou afioaga nei. A, ia, aemaise le tapuaiga foi a susuga i faafeagaiga, ia, aemaise foi faletua foi. I le tulaga foi i le tatou polokalame, a, o se polokalame foi e fou, e fou le polokalame, ia, ae o lo o vaaia foi ia tulaga foi e faailoa ai ia nisi foi o vaega lelei ma vaega foi ia o lo o faapena ona atinaeina i totonu o le afioaga foi, aemaise o le itumalo, ia, i le lelei ma le tamaoaiga, ia, aemaise foi o le tatou tatou i ai i le tatou itumalo. A, tali. O se fuafuaga foi ma o se polokalame foi e faailoa ai foi ia vaega foi ia totonu foi o le itumalo ma le afioaga foi, aemaise foi o le tatou afioaga nei. Tele foi o pisinisi foi, aemaise foi o oloa foi o lo o faatauina i totonu o le tatou itumalo. Manaia le faamanatu. Lau fetalaiga Loga, e pei ona silafia, e valaau atu i kamupani a tatou alo ma fanau o le tatou nuu. Ioe, o le avanoa lenei e faalauiloa ai foi lau pisinisi ma so o se tulaga e manaomia le fesoasoani a lau alaleo, ia, e tusa ai foi ma le faamoemoe ua maua lenei avanoa matagofie matou te faalauiloa atu foi lau kamupani i luga nei. A Foa ma le afioga e pau lava le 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 mea lea ou te le misi mai le afioga ia Afoa foi i le faalauiloa o mea o pusa maliu. Ia. I, ae, so se ituaiga pusa. Mai ia le pepe. E pei e le o maua le size o le... Oi leai e maua. Maua. So se size. A pa a fa fa so se size. Sa ai me whainga o lima. A e a e fika la mai le pepe a. A vai la lua ko le mea. E kauranga e kau koe longo le susuga i le alii pule. E koe fausia nisi pusa foi lele ova atu foi lele a. Sa o whai kara leaga. O le kaualii a oe ni o le le whange ni. Ia ae e ao foi ona matou faalauiloa ia tulaga foi o le tatou polokalame o le a i ai, ia ma nisi foi o tatou sui e momoli le faafetai tele i lenei afiafi e tusa ai foi ma le faaavanoaina ia o e matou te talitonu e i ai ou tiute ma ou faiva lau Afioga Leota, ia a ua faaavanoa lava lenei afiafi ia ona o le talosaga atu a le Afioga i le Alii Pule aemaise foi o le tatou polokalame e tusa ai foi ma le logo puialii o le tatou atunuu, e le gata e le gata i tatou atunuu ia aemaise foi o le tatou itumalo. Ia, e i ai le agaga maualuga o lenei afiafi, ia, e faalauiloa atu le tatou polokalame i le Aso Lulu a sau nei, ia ma le Afioga i le ia Teo Matavui, i le Afioga i le Teo Matavui Maisa, o le a maua le tatou polokalame ma le Afioga ia Teo Matavui, o se tasi o sui o le tatou Komiti mai le afioaga o Vailele. A, pei ona, pei o tagata lava ia e aumai a tatou polokalame, o tagata o lo o i totonu o le tatou faalapotopotoga, a, tatou Komiti, ia, aemaise foi o le tatou agai atu i le tatou palota. Ia ma le isi lava mea, ia, aua o lea ua, lea ua maua le aso. Mea sili foi lea ua faatasi mai nisi o tatou, le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Laaulialemalietoa, o le aso 13 o le masina lenei, o le a fai ai le faalauiloa a le tatou Vaega Faaupufai a le FAST, o lea e afifio mai ai le tatou, ia, talosaga atu foi i le tatou nuu ma le tatou itumalo, Ia, le aso 13, ia afio mai ma tala mai aao o le nofoaga o le a faia ai le tatou faalauiloa, ia o le Maota o le Galuega i Vailele, a, Katoliko, a, o lea ua i ai le faamoemoe ona e pei e centre i ai tatou itumalo, aiga e lua ma le nofo a Tula i Vailele, o le a omai Fagalii, o atu tatou ia ma le Togo, ia o i ina lea o le a fai ai le faalauiloa, afifio mai ma tala mai aao. Lea foi la afifio mai le afioga i le Laauli o le Malietoa tatou feiloai, e lulu lima ma, a, e lelei lava lou pai i le toeaina, na o sou pai lava i ai, a, na o lou pai. E pei o le upu foi lele i le fafine foi lele na pai le pito ofu o Iesu, a, na pai lava i ai. E feoloolo la le fafine lena e pai lagona, a o le pai a tatou, pai fia ola. Pai fia fai tupe a. Ae, e, ou te iloa, ia, o lenei avanoa matagofie, o le a tuu atu i lau Afioga Leota, ia, e fai ai foi sau saunoaga, e le gata o sau faamanuia i le Afioga i le Nofo Ao, ta Pauga Teomatavui Pauga, ia, aemaise foi o sau faafetai foi, ia, maua lou avanoa i lenei afiafi e momoli ai ou alofaaga foi i aiga, i atunuu mamao o lo o mafuta mai, ia, o lou avanoa lenei lau Afioga. Ia, faafetai mo le avanoa, fetalaiga Afoa. Ia, ou te manatu o lea ua tatou i ai i siui o le tatou polokalame i lenei afiafi. E le mafai foi ona matou sola faai'a o tainefu. E fia faaaoga lenei avanoa e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele lava i lau Afioga i le Alii Pule, lau Afioga Leota Junior Niupulusu, ia faapea foi le faletua ma le tatou pisinisi, ia o le LNS Funeral. Ia momoli atu le agaga o le faafetai tele ona o le maua o so matou avanoa matou te tau faapulapula ai foi nisi o tulaga e mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise lava le tatou aulagolago ma nai o tatou aiga. E a le faamoemoe o le Afioga i le Nofo Ao ia Pauga, Teomatavui Pauga. Momoli le agaga o le faafetai i nai o tatou aiga uma, o si o tatou afioaga o lo o maimoa mai i atunuu mamao, fea lava se tafa o lo o e silasila ma e faafofoga mai ai i lenei polokalame, ia o le igoa lava o le polokalame na ota fia sau ai foi taimi ina ua ta faalogo mai i le taimi muamua, mai ka mai o lea e vaevaga foi lea sui e, ia maua le ata, maua le fiafia, ioe, fai mai, ioe, e leai se ita mai le Tusi Paia, o le ata o le vailaau aoga, maua pea le ata, maua le tatou fealofani. Ae faafetai tele i uo ma paaga ma aiga o mafuta mai atunuu mamao, aemaise foi totonu o si o tatou atunuu nei, ia agalelei atu le Atua. Ia, e, ou te faamaualalo foi i le paia ma le maualuga o silasila mai ma faafofoga mai, o le a foi se lafoga na le tautamalii, ia, po o se upu foi na sala, ia sala lava e pei o le tala e fai i le tamaloa sa mauga, ia sala lava ia vala. Ia, a o le a foi se tala na see ai le i'a a le tautai le ituiama, ia, e matua atu i ina le tatou polokalame. O matou, ia na o ni ave feau e faapulapula ma faamanatu ma faailoa le tatou sui tauva, aemaise o le tatou Vaega Faaupufai, ia, a o le aotelega lava, ia, e matua atu lava mea uma i ina. E momoli atu ai foi lea o le faafetai ma le faamaualaloga, ia, malu ave i fale se faamatalaga ua le tautamalii ma sopoutu i le faafofoga. Agalelei mai le Atua i feau ma galuega o lenei aso, aemaise foi o lenei vaiaso, ia, momoli lo outou soifua ma lo tatou ola, ia, atunuu mamao ma i latou uma o lo o maimoa mai i lenei polokalame. O le matou toe upu, faamoemoe i le Atua, palota i le tatou sui. Koe pau lava lea o lau tala lea e fia fai atu. Tailo i ai ia oulua. Ae na i ai le aso na ou alu e aumai ia results o palota i tai i Mulinuu. Ou te tilotilo atu, e le i i ai lava se faiga palota ua to'i lalo ai se sui a Laulii i totonu o Laulii mai se isi sui mai se isi nuu. Sao lelei. Moni lava le faautaga. O le faamanatu lena. Aua na sau lava i le afioga ia Leniu Avamagalo, faasolo mai foi i nai isi taimi na taumafai foi le afioga i le Loia Mapusua, faasolosolo mai ia Fuatimau ma nisi sui ua... I lau au tilotilo, e le i i ai lava se palota ua... mea foi lele o le o le tagata o le isi nuu, ae malo i totonu o le nuu lea, fai atu ai foi. Ona o lea ou te talanoa au i results na ou alu aumai ai, ia tailo ta te i isi tua atu, ae pei o le e mataga ia o le toilalo o se sui o se nuu i totonu o lona lava nuu. Malo, manaia le manatu. Ae pei o le fautuaga lena i le tatou au palota, Ia, lagolago le tatou sui, Faafetai. Lagolago le tatou sui, o lea ua uma ona tafa i ai le finagalo o si o tatou si o tatou afioaga, ia le afioga ia Pauga Teomatavui Pauga, ia pe lagolago foi lena i le tatou Vaega Faaupufai a le FAST. Ai. Ia, tasi lena mea na ou fia alu ai i le FAST. Leaga ou te fiafia na ou laitiiti ou te fiafia i le mea lea o le tatalo ma le anapogi. Ai, sao lelei. Aua pei o le FAST o le faapalagi o le, a, o le anapogi. Ia, ta te vaai atu pei o la tatala e manaomia e Samoa ni atunuu e ava i le Atua. A, e le vale foi le taui o le tagata e tuu lona faamoemoe ma taula i le Atua. Ae pei o se tala lena, manuia tele faasausauga o lenei po, faafetai tele mo le matou avanoa, ia agalelei le Atua, soifua ma ia manuia lenei afiafi. Ia, malo, malo faafetai. Ia, faafofoga manino ia le tatou atunuu foi, le gata i Samoa nei a o atunuu mamao. Ia, ua saunoa foi le afioga ia Leota Afaafalaloa Taalo, ia tusa ai foi ma le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi. Ia, Oloaga, e i ai sau fesili e, pei lava e te le o fesili ia Leota, o lea e tau fesili mai ia te au. E manaia ia o le tulaga lea i le saunoaga foi a le afioga ia Leota le Afaafalaloa Alitali. E pei ua nuti momoi lava lou loto foi lele i le vaai atu i le faiga o, pei o se faamafanafanaga foi lele a se tama i le ave sana uo tamaitai foi lele o le a tuua i le manaia o le malu o le momoliga foi o le tamaiti o le lio. A oo ngā ave se kusi. Ke nofo ia kākou a oo kākou whamomo ia loko ke nei. O ke fai atu o le manaia o le fegauiaiga o le leo o le afioga ia Leota foi lele. Oi o le kai mange eni mai kongo le. A ia. A ka te kalagoa e le oi sone a oo ngā susua hoi e e le ai e. O le manaia foi o le saunoaga Leota, o le saunoa Leota ua faalogo atu lou loto foi lele pei se mea foi lele la e tau iliili mai foi lele. Pēngā foi lou loto. A ia. Pēngā foi lou loto. E faapena foi, ia la oso mai a oso ngā le kule a loko. E i ai nisi foi o le mamalu o le tatou afioaga lea o lo o molimanao mai e faaiu atu le polokalame i le viiviiga foi o si o tatou afioaga nei. Ia aua e le na ma se laina foi ia o Leota ia o se tasi foi o tamafanau o si o tatou nuu nei. Ae lau fesili lea e fia fai atu Afoa, o lea na maua i lau vaai ia ma le faalogologo foi ia i le faasalalauga foi a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E i ai nai faamanuiaga foi ia aemaise foi nai meaalofa i mo i latou foi ia ua fanau foi ia ua maimau soifua foi, aemaise o le o itumalo e 51 o le atunuu, o lea la i ai mea. E moi lea. Mo le silafia le tatou polokalame, o lea ua saunoa manino foi le Taitai o le Vaega Faaupufai, Taitaifono le Afioga i le Laauli a le Malietoa, aemaise o le Vaega Faaupufai a le FAST. I latou uma ua aafia alo ma fanau i le valaau paia a le Atua ona o le malaia o le tatou faamai, o lea e i ai le faamanuiaga mai le tatou Vaega Faaupufai. Ia, na o lou faafesootai lava i e o lo o faia le tatou, tatou Komiti ma i latou o le Failautusi, ia e le gata foi i lea, na o latou lava o lo o aafia fanau, e latou te faafesootai, o lea ua e maua le fesoasoani, ia, o lo o i ai uma le atoaga i le tatou Vaega Faaupufai i a le FAST. Ia, e le gata i lea, o itumalo uma e 51, o lea ua i ai le tofa o le a tufatufaina ia nai vailaau foi ia mo namu ma mea faapena, a, o lea o le a alu atu le, le a tufa atu tatou mea ia, ia aua lava le tauteneia o le faamai ua sasao i lenei vaega o le tatou savaliga i lenei tausaga. E le o se faatosina lea mea, o le, o le, o se alofa foi lea lea tau i atu ai foi i nai. E le mafai ona e mimiloa se faatosina i se taimi o lo o manaomia fesoasoani. O le taimi lenei, o le taimi o lea tatou te tamomoe i le tamoega o la foi e i ai le, e i ai le manaoga i lenei taimi. E le mafai la ona o faatasi le polokiki ma le, leaga o le mea e tatau ona fai, e tatau lava ona i ai fesoasoani a tatou Vaega Faaupufai. E le gata foi i le vaega o le FAST, a o isi vaega. E le faailoga, e le faailoga. Tagata la le. E aoga foi le taimi o le faamai, ia e maua ai foi sina fesoasoani mo nai aiga o lo o mafatia ona o le valaau paia a le Atua. Lau Afioga Leota, ia, e pei o se faapupulaga lena i le tatou lava Vaega Faaupufai, o lea ua maua mai le le atoaga i le Afioga i le Laauli a le Malietoa, ia aemaise foi o le tatou Vaega Faaupufai, ia o lea ua tatala atu le avanoa mo i latou, ia, e faatalofa atu fai foi le tatou polokalame i lenei vaega o le aso, ia, i le afioga i le Alo Sao, i afioga ia Fuamatu o lo o mafuta mai ma le aiga, talofa, matou faatalofa atu. Seluka Afoa, faatalofa atu. Neme, Nemeneta Maluafou, malo faafetai. Scanlon, faafetai. Missouri Eva, mafuta mai Amerika. Ia, fetalaiga ia Aumatagi Tau ma le aiga, faafetai le mafuta mai. Ia, o te talitonu foi ua tatou taunuu i le siui o le tatou faamoemoe, ae lau Afioga Leota, e lea lava e musumusu mai ia le tatou atunuu, ia e avatu foi se tatou pese mulimuli, ia pei o le viiviiga foi o le tatou afioaga o Laulii, se i e igiigia mai le kamaga o le a tatou. Ae le i usuina tatou ia, ia e faatalofa atu foi i uso foi ia Faletui Ofisa o lo o maimoa mai ma faatalofa mai foi i Tai. i Aukilani, i Niu Sila, ia i le tatou polokalame i le afiafi, aemaise ia Tai, tai le mafuta mai. Foi o alo ma fanau foi o le afioaga ia ma le itumalo. Ia o lo o maimoa mai i le polokalame, ia momoli atu le agaga faafetai, Tai. faafetai i la outou lagolago, Ioe. ia faafetai i la outou tatalo mai foi ia aua foi le i ai foi o Samoa, ia aemaise foi o le tatou nuu ma le itumalo. Ia sa tapena ma sauni atu ai foi i le faiga palota foi, e le toe mamao. I, i, e le o toe mamao, e le o toe mamao, ioe. E faatalofa atu foi i le afioga i le Tootooalii, afioga ia Tofilau, fetalaiga na iva i ai aiga o le Malietoa, aua le Salevalasi, ia, ola puipui e fetalaiga ia Sasulu ma le Auanae. Malo, faafetai le mafuta mai, Tofilau mai Niu Sila, ia, o Manono ma Iva, ia, faatalofa atu, tatou polokalame mo, ia, o lenei afiafi, ia. Ia. Ha? E oo foi i le leo lea. Ia. O le a le ituaiga ki e na ona tuu mai lava, okay loa. Ha? Ia, le afioga i le, ia Faumuina, ia, faatalofa atu, faatalofa atu foi i le tina ia Mele ma le fanau mafuta mai i Melbourne. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Manatua, share tatou polokalame ma like ifo. A. Ia, ma ta, ma tuu ifo sinau share i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e maua ai foi nai tatou fesoasoani mai tatou paaga, ia, e tusa ai foi ma le polokalame lenei vaega o le aso, ia, o le a faauma le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, i le vii o le tatou nuu. A e tu i le taeao i le malelele i luga o le toafa ae vai i le lautele o fusi ma fanua tanu le paia tele o lo afio ai tamaitai o Sapoto ma Nese auoi sau ia e vaavaai le uiga ese o lou laumua o iai o matua pele fetaulai ona auala i le fale tele ae savali ai e ona maa e masese ae afio ai le sao ma aiga Salevalasi o le na muamua i le tofiga na tuu ia te oe o nā mea uma ma le mavaega a le teine o Salamasina auo sau ia e vaavaai le uiga ese o lou laumua o iai o matua pele fetaulai ona auala i le fale tele ae savali ai e ona maa e masese oi sau ia e vaavaai le uiga ese o. O lou laumua o i ai ou matua pele. Fetaulai ona auala i le fale tele ai savali ai e ona maa e sa hei hei ho. Malo faafetai. Ia e vaai le manaia. Ia o viiviiga na ma saafiafiga foi o si matou afioaga i Laulii, ia e taualuga i lau polokalame lenei vaega o le afiafi. Ia matou te asuasu foi ma malo i puega i se finagalo, ia o le a foi se fati ua sala lenei afiafi i lau faafofoga, matou te matua atu i ina. Ioe. E poto lava le tautai ae le atoa i'a i lona vaa. Matou ma tatalo i le finagalo malamalama o le Atua, ia e ma e maua ai le manuia ia o le tatou polokalame e tusa ai foi, ia ae aua ne i galo le tatou polokalame i lenei vaiaso, ia i le aso Lulu o le a faatasi mai ai le tatou komiti, le afioga i le Falefia o Alii, le afioga ia Teo Matavui, ia Maisa. Maisa, ia o le a tatou talanoa foi ma le komiti a le afioaga o Vailele, ia po o a mai ni tapenaga foi aua foi le la itu o le vai, ia o le tatou polokalame lena i le itula e 7, ia aua ne i galo like ma share le tatou polokalame, ia e fesoasoani ai foi le afioga i le Alii Pule, e avatu foi le faafetai i le afioga ia Leota Junior Niupulusu, ia ma paia o le LNS Funeral Service ma le LNS Live, e tusa ai foi ma le sponsor aloaia o le tatou polokalame, ia aua ne i galo lau o lo o maua mea uma aua maliu, e le gata i faleie o tatou pusaoti, o mea uma lava mea tau faalavelave, o lo o maua uma i lau LNS Funeral Service. Na o lou faafesootai lava o le numera o lo o i luga, ia e mafai ona fufulu lau taavale, e mafai foi ona oka lau sa, lou sa mai Iapani po o Saina, e mafai ona matou okaina, ia, ioe, maua faleie, maua le nofoa, so o se ituaiga mea. E mafai ona fufulu lou sa, e mafai foi ona fufulu lau taavale faaiila, faamatagofie. E le gata i lea, ia, Pusa maliu. Pusa maliu. Pei ona fai atu, o sizes ia o pusa maliu. So se ituaiga size. Sau lava faapea. E mafai foi la ona oka mai fafo ia pusa. E mafai, mafai ona matou okaina. Ioe, pei o mea na e manaia o le tatou polokalame. Mafai ona matou okaina mai pusa taugata, pusa mai Amerika, e mafai ona matou okaina mea faapena. Ia, e tusa ai foi, e mafai foi ona matou okaina au taavale. So o ituaiga taavale lava. Kama laiti, kama lapopoa, kama feoloolo. So, e ke fai atu e leai ni taavale lapokopoko alii a lea e ke ia, ia ae ma avea foi le avanoa e matou te faatofa aloaia atu ai lenei afiafi lau polokalame le vaevaga. Ia, o le a foi se fati ua sala, matou matua atu i ina, ae talitonu le faamoemoe, ia ua e maua foi sau ata, maua se malamalamaaga i le polokalame lenei afiafi. Ia, o le a tatou toe feiloai foi ia i le aso Lulu a sau nei, ia ma le afioga i le Falefia o Alii, le afioga ia Teo Matavui. Ia, aumai foi se finagalo, po o a mai ni tapenaga a le la foi itu o le vai, e tusa ai foi ma lenei taimi, a o lenei vaega o le aso. Ia, ia. Ona ou faatalofa atu ai i si ou aiga lea Ia, ia, manaia, manaia, ia. Mai mua mai, Faafetai. Tina ia Vaeluaga faapea foi Tama ia Faafetai. Lou Mafuta mai Wellington, ia, faafetai mai. Faafetai mafuta mai. Faafetai, ia. Alofa mai. Ni. Ia, pe paumaga o le. E pei ona fai atu le taimi ua fano. E le, a e le tuu i lalo. Afai lava ua mu lou loto, ua e alofa mai ia Leota, ua e alofa mai ia, ioe. Ia maua sina ipu ti ma sina ipu vai. A, e, o le mea lena, o le mea a outou o lo o i fafo. Ioe, matou te le tau, o le mea lena. Ia sau le, ia sau le moni manao i le pese, a, e fai. A e vaai la le alu atu o lou igoa, a, alu atu, alu atu faatolu, faafa, pe a sau. Sao ai loa le tala a le isi au uo, fai mai, ka fia kūkū atu ma se falekupe. A o lenei vaega o le aso, matou te faafetai, faafetai le mafuta mai, i le gata i Samoa nei ae so o se tafa o lenei lalolagi, ia ua maua mai ai luga o upega tafailagi, peau galugalu o le ea le tatou polokalame, faafetai le mafuta mai. Matou tatalo, ia agalelei le Atua i lenei afiafi, a tatou alo foi e fai se malologa, ia tatou feiloai foi i le aso a taeao, ia ae viia lava le Atua i mea uma. Ia, pe i ai se isi mea ne i te i ua pau ia te au lau Afioga Leota. Faafetai tele lava i lau susuga i le Lau fetalaiga foi Oloaga, Fofoga o le faafetai foi polokalame. mo lenei afiafi i tatou Fetalaiga ia polokalame. Oloaga. E le a olo. E le mai tamailima o le toeaina. E lelei mo lea ou te vaai atu i le afioga foi ia Ia ua leva ona i totonu o le le vaega lea le tiama. Oh. Tiama, matuai e tiama. E, ia aua e lelei lau ta, ae o lau ta le sefe foi. Leaga e fou lau ta. E sefe, leai. O le sefe leaga i ai a, e te le ta ni mea e ta fua. O le 22 le ta. Ia, o le tatou polokalame lena lenei afiafi, matou ofo alofa ma faatofa atu, manuia malologa o lenei vaega o le afiafi. Tofa soifua. Tofa soifua.